Oji badja é kuzê? Ora biba pesoal, modi nhor sta nada ka buli? Bu debe sta ta pergunta na intro kuzê ki sta ta toka. Sta ta toka Badju Funaná di Marino. Es múzika é un fuzon di koladera, funaná i pop. Nton el ta valoriza tradison di Kau Verdi. Nhos fika ku un txerinhu. Algun di nhos debe sta ta pergunta pamodi ki N dimora ku traze vídiu li na kanal. Má prontu, alguns kuza alvês ta kontise ki ta inpidi-nu di bai na nos rítimu normal. Má dja nu sta di vólta ku Novidadi kriolu. Alguém Midjor é novu tema di Ruben Teixeira. El ki skodje Tarrafal komu panu di fundu pa traze es videoclip ki dja sa ta sirkula na YouTube. Txeka! É só na bo mon ki N prende ser algen midjor É bo ki ben da nha vida bu da otu kor. Vado Mas Ki As na mesmu dia lansa 2 tema, Tribunal y Vida Loka. É des ultimu ki N ta traze-u un txerinhu pa N fla-u ma es artista ten novidadi na YouTube ki é pa bu ba panha. Txeka un txerinhu. N nasci pobri pa fika riku Família pobri, kumida riku Nos vida foi dentu bandidaxi, yeah. DJ Kelvin, além di sa ta ben ta rivela komu bon produtor, gosi tanbe dje poi si voz na instrumental y e ta traze-nu tema Avion. Txeka txerinhu di videoclip dipos bu pode panhal na youtube. Tempestadi sta nos frenti, nu ka sta odja nen kaminhu Kantu más nu subi riba, má mi N ta xinti más prigu Pur isu N perta sintu, pa N ka xinti sozinhu N ta prifiri kunfia na mákina du ki kunfia nun amigu. Pertu di konpleta un anu di si dizaparisimentu fíziku, foi anunsiadu novu tema di Mota Júnior I txeu pesoas na kumentáriu ta fla será ki inda es sta vivu? Mas pa kel ki nu sabe é múzika ki tinha gravadu antis di es trájiku akontisimentu. Tanbê anu pasadu na nuvenbru Young G Sambriu lansa se EP I Am A Problem Volume 2 ki traze partisipason di Mota Junior na un di kes faxa ki txoma Ruspetu ki pur sinal é múzika ki más fama na kel EP. Nhos txeka un txerinhu. Abo nha nome é pa respeta Sin kumi sin bebi nen ka bu fadiga Pamodi N ten kau di deta. I gosi dipos di un anu inativu, kanal di Mota Junior na YouTube ta traze teaser di novu videoclip, ki ten pur nomi Saudadi. Nhos txeka tanbe un txerinhu. Manu dexa-m fla-bu m'é so verdadi Ma pamodi ki manu sa ta mata manu Ma paki ki gaju sa ta puxa kanu Dja-m fla-bu ma brabu sa ta pega brabu. Pa fãs di Mota Junior sertamenti é un alegria volta a ouvil i obi novu múzika di sel. 14 di marsu é data ki es tene komu previstu pa sai videoclip oficial di es tema. I bo ki é fan, N kre odja-u ativamenti na komentariu ta da kel suporti i N ta fla-u nu ta txega na un prósimu novidadi. Kriolu!